Ang buhanggo latam na imiriyeho maingwa katambola mapambulong lipitu pakahango bata pakirinya na lumong da la acara pamaringo eti la channel YouTube YKB Hiluhumba. Balik di pa terung ya na pun limiri malau pa ko katuhurung limiri la hamayang da kata hamayang. Do miri ama malaawang miri mali miri yehu kuritu hawanjir her win it kananding malihin ya na miri baihing manyala papatingnya na pulumo pamaraw ya na paramal akat kembali ko matawa na nga humutom yung namninya la itima atu marangga atu panahong kamawa miri baihing manyala papatinging latam ni miri yehu bama patakanya na hamayang ma amingo ang buhang gulatam na imiri yehu kurito na puli miri jadi akan napapinda wilingo la buku renungan wasiat lahurat na naunang lukahu la kudunomo la ndalaro dokambulu dambu namawana oha ami kenyimi yaka dapo umbingay yaka datulakukai yaka dapo akangay dango yaka dapuluangay rukuna na anataw na mawana. Ang buhang utang alang pakit niya kawahok na napun ni miri na mawana na undong na pawaida. Ang buhanggo na hanggela walat dangun na maila do bata na naman dapat tabukku. Yakan dia nangalang ka bado bata na yan na lapakahaon dya. Dango yakan dia mbu nangalang ka na atu tau lapahanggela hawala batalanga mayila na ang buhanggo. Naliajar na papatakan na iyehu larihin niya na napaihi kong lapatu bata. Paumbingay, patulakukay, paakangay, puluangay na muwana. Nang bunda banuda rukuna na manundunda dango na puwainda la na tau maka. Taka dia batahunggu ada mapatu bata numa daka hiwana iye oh ami kenyimi dia kan dia pakanyurung kay nyimi iwananda ang buhanggo pirihung nanuna dongya na nama pihi kungo nama tuya na paarang na pakiri la pakirin danya pul ni miri dari hinaho la kabungan na dia batu nanu matawa na tau kanaluri lama padining. Nariham mapa na tau kanamayilan dumana ng padining wiling panamayila dumana na maakato. Napudo batawan na. Ya kanamayila rukuna panapuay liyehu karitu hau kanyuruya. Tunanumbu napahunggu na ipaulo rukuna banapuay lemiri dango banamayila rukuna banapalaku ya nama padini. Jadi ka napulong napapatakan na iyehu kaambun na kudu etiwanya taka kana undong napaway na wana. Tunumbu nyuta larihinahu ang buhanggo. Ya pa katahunggu ya kana pamayilawango rukuna batatundong layehu ambu naridu di na itimu ambu namalidu na paway mo yapa ambu puldo niya kita ambu wardo niya nadubaya imiri nge paundong na napawayda nda nangala nga duna lapadunja kumarada lapatuko ngarangyanda imiri deng ni manya laluri mayilanda hina uanda kamina kumangana dang atalu kaparu perihing ma bataluri dumana imiri aning mengot hili hamayang miri ama malaawang mihili meruku kulanggal mandapung miri halamannya kala padihaya na pulumu dango badating rung manya kana pulu miri matawan na miri budak banaka kana jadi wahu tutu laluri ma dango matawa kape kuna bamaluri nama tu yana pulum kwa miri tununua na pakaraima
latam ni miriye ko rito bama patakanya na hamayang amin. Ang buhanggo hupun lenua na pulimiri ang bubro bang dula palike dan lap subscribe ya dan perihima maing dawa kata pabirinya na pulimiri la ang dapat tahu nama tundunya imiri ko rito. Amin.